Average total score of 7.94. Og þá kemur hér fyrst í braut brúnfissa Njála frá Felsmúla, knapin Íta Torberge. Móður er nett frá Kvóli. Og þá er það Rísey frá Langholtsparti, svo hjálpa. Þetta hlým frá Langholtsparti, knapin Lena Sílænski. Og þá er það Elva frá Langhúsum, brúnalind, sem er að koma á skamhliðina hér hægra megin frá okkur séð. Knapi Pernille Möller, hún er undan nefur frá Langhúsum. Þá er Gráhrissa að fara á skamhliðina hérna hægra megin. Það er Gljá frá Oddstöðum, sínandi Snorri Dahl, hún er undan Brák frá Oddstöðum 1. Og þá Rauður hestur sem að fara nú inn á brekkubrautina. Þetta Rokkur frá Hóli, knapi Bjarni Sigurðsson, móður Ögn frá Hóli í Dalvík. Og Rauður hestur sem fer núna eftir brekkubrautinni. Það Djarfur frá Langholti 2, knapin Anna Björk Ólafsdóttir, móðurinn Móna frá Miðsitju. Hildal, the offspring, the second group of Markús frá Langholtsparti, Njála frá Felsmúla, and Ida Torberg. And then we have Rísey frá Langholtsparti, and Lena Zielenski is the bay one that is now coming into the short side. And then we have a grey one, Gil Gljá frá Oddstöðum and Snorri Dahl, and a chestnut. Það Rísey frá Langholtsparti, Elva frá Langhúsum, Njála, Djarfur, Gljá og Rokkur frá Hóli.